Pemirsa, berhati-hatilah di setiap saat dalam kondisi cuaca yang akhir-akhir ini sering terjadi di wilayah Banyuwangi, dari mulai hujan deras maupun angin kencang. Ada banyak risiko dari cuaca yang tak menentu akhir-akhir waktu ini. Seperti halnya angin kencang yang terjadi di Desa Kampung Anyar, Kecamatan Gelagah, Banyuwangi, Jawa Timur. Akibat angin kencang, sebuah pohon kelapa tumbang dan menimpa rumah hingga ambruk. Rumah yang ambruk tersebut milik Siti Aminah dan Suman. Sebuah pohon kelapa di belakang rumahnya tumbang akibat angin kencang yang datang secara tiba-tiba pada Jumat siang. Menurut Siti Aminah, pada tim Banyuwangi 1 TV yang datang di lokasi kejadian menyampaikan, saat kejadian dirinya sedang memasak di dapur, sementara suami dan 2 anaknya sedang menjalankan ibadah sholat Jumat di masjid kampungnya. Sebelumnya, Aminah mengaku khawatir dengan suara angin kencang di sekeliling rumahnya. Karena merasa tidak nyaman, maka ia berpindah dari ruang dapur ke ruang tamu, sambil membersihkan sayuran yang ia sedang kerjakan untuk masakan keluarganya. Belum sempat berpikir panjang, tiba-tiba Aminah mendengar suara gemuruh sangat keras. Dan setelah dilihat keluar rumah, ternyata pohon kelapa di belakang rumahnya sudah dalam kondisi tumbang dan mengenai dapurnya. Beruntung, dari kejadian ini tidak ada korban jiwa. Aminah mengaku merasa bersyukur bisa selamat, lantaran diakui hanya bagian dapur yang rusak parah akibat angin kencang yang melanda kampungnya tersebut. Bisa diceritakan kejadiannya tadi itu gimana, Pak? Saya enggak tahu, Pak. Saya ada di masjid, Pak, waktu itu, Pak. Kalau istri saya ini, Pak, yang tahu, Pak. Oh, gitu. Ya. Tadi ceritanya gimana, Pak? Ada di dapur, Pak. Terus habis itu? Waktu masak. Waktu masak. Waktu masak saya keluar. Ya nggak tahu kalau mau ada kejadian gini tuh, Pak. Oh, itu. Iya. Jam berapa tadi? Sekitar 11:30-an. Waktu Jumatan itu sudah, Pak. Oh, waktu Jumatan. Iya. Lama nggak waktu anginnya masuk di sini, wilayah sini tadi itu? Ya, lama sudah, Pak. Gitu ya. Iya. Tiba-tiba kerobohan gitu aja. Iya. Apa yang rusak, Bu? Dapur. Terus apa lagi? Sudah dapur aja. Yang paling parah apa? Dapurnya itu udah, Pak. Oh, gitu. Iya, remuk. Semua penghuni selamat ya? Ya, amin. Alhamdulillah. Dari Banyuwangi, Jawa Timur, tim liputan Banyuwangi 1 TV melaporkan. Pang lari tak